Main jo hepeng jo. Ba tu aha i amang marhepeng-hepeng ho sonari? Sipaket tu naeng misi pulsa jo. Wah, ndang adong be hepeng ni oma. Maradu gaji-gajian jo oma jo. Wah, ndang be baen ni oma gaji-gajian, ndang adong be na manggaji oma. Mardalan pe nga hansit be hurasa ndang tolap. Ba tanggung jawabmu di. Mulak ma jolo ate, boru. Ndang mangan sae, taro ma. Taro ma, boru, sadong langon ta, boru. Ue, manoli tomi ate. Asa tobu ama tu pola. Asa tapasai kopi te. Ito, dung ho, dongani oma tu pola. Aho ma laho. Ito, dongani oma tu pola, nga na marsae ito oma. Naeng modom au. Holan na modom do ito on. Molo roham ho ma laho. Olo ito, dongani ma ito oma i. Ho ma mandongani ningku. Ah, songon i ma ho ito. Bo, tahe tongkon, tongkon pe so olo dungo. Oma pe nga laho tu pola sahalak na nga na marsahit. Kurang sehat, tugas pe na godangan. Alai tahe jolo pasae ma jolo tugas on asa laho tu pola. Bo, tahe tongkon. Sian ari asa tu saonari. Ber, bisa. Oh, ho hape nga jam na son. Oma pe dani, oma pe so hutaruhon dope. Ito ma jo hudungoi. Ito, ito. Aha dope? Taruhon ma jo indahan ni oma an, nga jam 1 lewat. Malas au. Ito, dungo ma ho ito, salah. Masuk lah. Le ito on, tama ito, tadongani oma i. Ho ma laho. Ito. Tama ito, rap ito ho tu hita tusi, asa tadongani oma i, ndang asi roham mangido oma i, nga na marsahit sahalak na muse. Ah, ho ma laho. Tama ito, tadongani satongkin pe ito, nga na hurang sehat ito oma. Ah, ho ma laho ningku. Ndang mangan dope ito oma i. Taruhon ma. Ndang asi roha ni ito mangido oma i. Nga na hurang sehat oma. Nga na so adong hepeng sonari. Ndang sikola be hita ito tongkin nai. Biring ma pikiri. Tama ito, satongkin pe ito. Ah, ho ma laho. Oh, tahe ito, ne tama ito. Ho ma laho. Tahe ito, oh. Tama ito, satongkin do ito. Ho ma laho, lagi malas au. Tahe ito, kon. Taruhon ma jo tahe indahan ni oma on, ale rai oma i. Tahe kopi on. Alam rangkas, korbena pe so adong i. Aha, mau belanja dulu, sobat. Go tehe omakkon, nga loja ho ra ate omakkon. Nga borungku, pinta pe ni las ho tu omak, ai di tong. Lang olo ama ro tuson, lak modom do di jabu. Nga male ra oma ate. Iya, nga jam piga tehe? Nga jam 1 lewat nian nai pe oma na ro ia tuson. Ba mangan ma jo oma. Mauliate ma tehe boru. Adong pe borungku mandongani au, nang pe tong pe ndang boi tarharapkon i. Alai toe ma, asal ma tahusuhon i, semoga ma boi ingkon berubah hita ni. Ong mangan ma jo oma ate, asa au mambuat kopi, asa hutorushon oma. Salama jo iba manongkok oma. Marhababo, asa hujo muse tehe ito an. Nah, nah pangkatmu. Legend, impit ma. Ito, ito, ito ma, tatoko oma tu hauma. Oma laho. Anggo na songon i do ito on. Ko lagi marguru au. I na maol ringkot ito. Sikola nama jo hita, ndang adong bayaran saonari. Oma laho ma ningon. Masuk, Cak, masuk, Cak. Oke, impit ma. Oke, oke. Oma laho ma ne. Eta ma ito, satongkin do. Lah ma ne. Mang ito on, eta ma ito. Ya, ndang olo ni, ko ma laho. Eta ma ito, satongkin do ito. Ko ma laho. Ito. Ko ma laho nga ningon. Mang tehe ito on. Ringkot nama ito. Ko ma laho. Lagi malas au. Satongkin do ito. Nang holan mandongani oma i sahali on pe ito. Ko ma laho. Impit bia cis. Mangale tahe. Mas, eta ma ito. Oke, oke, impit ma. Ko ma laho nga ningon. Mangale ito. Eta ma satongkin do ito. Ah, lagi malas au, ko ma laho. Ndang penting ito, na sikola i ma jolo. Diri ma urus ah. Lomo ma pita ho ito, solo pita ho, ho, ngalana pita ho laho. Ringkot nama i dirasa ho lala. Abang, oh, cek deh. Pinggangki. Aduh, hape na mangolu. Molo so adong be amang-amang niba, paling niba ma sabat niba paling. Sugari ma tahe adong bapakku, ndang pola songon on taonon nami. Sahalak ni omakku muse karejo, itongku pe ndang olo mangurupi. Go tahe Tuhan. Ndang boi tangis au. Ya, masa omakki, hudongan do omakki. Boto ma oma songon dia ito i, hujou do nian mete tuson oma ale ndang olo. Tong ma boru, sabar-sabar ma. Semoga ma di joloan ni ari boi berubah ito i. Na boha baenon? I do nian oma, toho di na nidokmi, sai toho ma nian pintor berubah ito i. Tatangiangkon ma boru. Alai talanjut ma karejo annon ate boru, sai tor sae ingkon hau manton. Olo oma. Asa tor sae, sae karejota. Na i dia nama on oma? Sama-sama, sama-sama. Mes, dua paket tu. Baru sonari he sipaket. Lah, omakku pe ni, so ra ro dope ni, ya, so jalo do masih paket jo. Plani. Pette jo dapot on ate. Anggo ito i do oma, holan i nama. Holan dohot donganna nama i oma. Oma, enjo hepeng jo. Ba tu aha i amang marhepeng-hepeng sonari? Sipaket tu naeng misi pulsa jo. Ndang adong be hepeng ni oma. Maradu gaji-gajian jo oma jo. Ndang adong be baen ni oma gaji-gajian, ndang adong be na manggaji oma. Mardalan pe nga hansit be hurasa ndang tolap. Ba pokokna ingkon adong ma. Jadi ingkon marutang ma on. Ba i pe taho jadi ma, asal ma on. Tapi boto ho amang, pala loja au karejo, ho pe las olo ma mandapothon hami karejo tu sana ma. Aha, malas au karejo. Cibo ama manorok paketmu ma. Ba tanggung jawabmu di. So do hape na so marama amang i. Waduh, tiba-tiba. Hoi, mama. Dulu pe pabinjangan. Memang, kosong ni do. Cat. Ndang lanjut ho kuliah? Lanjut ma da hita da. Boasa ma jelas so. I do, lanjut da kuliah. Mari porang lanjut to. Ulang kuliah nama. Masa pasti. Komi lanjut ma ate. I do, asa ma. Jelas do lah. Jelas ma da. Ma, naeng lanjut kuliah da uda. Masuk do ro amang tu perguruan negeri na didok sian hami? Ndang nian, Oma. Jadi tu dia do, Amang? Ba ke swasta ma nian, Oma. Wah, mandokkon ate, Amang. Alai Amang, hundul ma jolo ho, saput ho ma pala lilit, kurasa ndang rap hita hundul. Boti do, Amang, ndang na solo ma mamparkuliahon ho di swasta. Ba anggo roha ni Oma nian, sikola ma hamu na dua timbo-timbo. Unang songon hami, unang songon omakmuna on. Karejo tu pollak, ingkon jolo masikopi do asa adong hepengna, ingkon jolo marhauma do asa adong siallangon. Anggo roha ni Oma nian unang be songon i hamu. Ingkon sikola do hamu. Alai boha ma, ndang tolap ni Oma be hurasa na karejo i. Nga pala hansit dagingku molo karejo. Iba muse Amang, diboto ho do kan, molo niajak ho tu pollak, ndang na olo ho. Molo iajak ito pe ho tu pollak, ndang na olo. Paling na margembo muse ho, sadia ma boi baenon ni Oma pasikolahon ho. Ndang na so tolap, ndang na so olo Oma. Nian ndang so tolap ni Oma be. Ba molo olo ho, jolo taula ma jo pollakta i tahun depan. Molo aha do, talanjut pe sikolami. Ingkon sikola pe ho. Alai molo sonari tahun on, ndang tolap ni Oma ma. Ndang na so olo. Ndang, Oma, ingkon kuliah do tahun on. Jadi boha ma, Amang? Tanonta pe satopak do. Ingkon na jolo karejo dope hita, Amang, ndang na. Ndang, Oma, ingkon kuliah do. Na so tau baen au do, Amang. Na ala na marsahit do au, nian so marsahit. Na sataon on boi do pakuliahon ho, ingkon dungkut-dungkutanku do i. Alai molo iburjuhon ho, Amang, na karejo sataon on, boi do ho kuliah tahun depan. Alai ingkon burjuhononmu ma na karejo i. Unang be marmeam-meam songon na sebelum-sebelumna. Alai ingkon kuliah do, Oma, taon i. Olo. Huburjuhon pe karejo. Olo. Asal ma burju ho karejo da. Olo, Oma. Oma pe merasa bersalah do, ndang boi hupakuliahon ho, gabe tertinggal ho sian donganmu. Hansit do tong rohangku, Oma. Ndang, Oma, do na sala. Saleleng on ndang hea olo au karejo mangurupi ho. Sala ma da, Oma. Asal ma berubah ho, Amang, las rohangku. Tamulai ma muse na baru ate, Amang, asa lebih maju muse keluarganta, boi hamu na dua sikola do ito. Olo, Oma. Ai ma ito, burju-burju ma ate. Oma. Naha ihatai hamu, Oma, ito? Nga ditangihon Tuhan i be, Inang, tangiangta i nga berubah be ito, Oma. Ba Tuhan i ma, Oma. Minta maaf ma da ito. Songon na jugul do tu hamu. Songon na mangalo, ndang hea olo isuru. Tu pollak pe ndang hea olo au molo itogihon ho. Minta maaf ma da ito. Ba toe ma ito, ba idongani, mulai on idongani ito ma hami tu pollak, asa boi ito kuliah. Olo ito.